Hati ini sudah terlalu lelah. Umur terhitung tak lagi muda. Tak lagi punya niat menjalin hubungan yang main-main. Banyak dari mereka yang datang silih berganti. Menawarkan cinta, namun tak ada yang benar-benar berbeda. Semua retorika. Dan hadirmu, tanpa disengaja membuka ketiga mataku. Dua di kepala, dan satu di dada. Ya, tepatnya di hati. Pada mulanya, pertemuan kita adalah apa yang kita kira tak terencana. Namun sudah dalam rencana. Tak munafik, parasmu yang menarik memang jadi alasan ku yang tetap. Namun seiring berjalannya waktu, mengenali seluk-beluk sifat dan kepribadiannya, hingga ke sisi buruk, semuanya menyenangkan hatiku. Di senyummu yang cerah, bahagia aku seolah-olah pun. Di raut cemberutmu, sabarku belajar dan kian bertambah. Seluruh kekurangan tak pernah sekalipun mengurangi perasaanku. Karena bagiku, yang sempurna sungguh tak ada apa-apanya dibanding dia yang jujur, tulus dan apa adanya. Kesederhanaanmu selalu sanggup membuatku merasa cukup. Tanggung tak pernah dibuat kuat, lepas dan bebas. Jadi bagian dari rute hidupmu adalah jalan yang ingin kutempuh. Tapi kenapa setelah kutemukan kamu dan sekali lagi ingin kupercaya cinta, kisah kita tak bisa tercipta? Aku dan kamu terlahir sebagai manusia serupa yang secitra. Namun sayang, kita berasal dari dunia yang tak sama. Untuk jatuh cinta saja, buatmu adalah hal yang sulit. Mencintai seseorang saja, kamu perlu benar-benar memilih. Bukan hanya dengan hati, juga karena adanya aturan yang bagiku tak masuk akal. Bukankah cinta asalnya dari sang pencipta? Namun kenapa harus dipisah? Hanya karena dunia milikmu dan milikku berbeda. Padahal kedua dunia kita hanya dicipta oleh manusia. Kamu orang yang taat aturan, dan bagimu aturan tetaplah aturan. Kebiasaannya sudah ada sejak lama, diturunkan dari kedua orang tuamu yang mencintai dan melindungimu sejak dini. Anak yang baik tak akan durhaka pada orang tuanya. Toh, siapalah aku? Hanyalah manusia yang baru saja mengenal adamu. Tetap saja bagiku, segalanya terasa begitu tak adil. Tak ada yang benar-benar adil di dunia, sebab segalanya sudah punya porsinya. Kamu seseorang yang tangguh, meski berkali-kali jatuh, tetap saja berpegang pada prinsipmu yang teguh. Hatimu sekeras karang, sekuat baja. Patahkan hati sendiri pun tetap kamu jalani. Mengorbankan segala rasa demi tetap setia pada aturan orang tua. Tak usah kamu peduli tentangku dan tentang perasaanku. Biarkan saja, hati selalu punya cara untuk sembuhkan lukanya. Apalagi perihal cinta. Katamu padaku, mungkin memang kita hanyalah sebuah kebetulan. Mungkin memang kita tak pernah direncanakan oleh Tuhan. Kisah kita tak mungkin terjadi,
Tetapi sesekali kepalaku berimajinasi, bertanya-tanya, bisakah masing-masing dari kita sejenak melupakan ego dunia dan biarkan cinta yang mengambil segala kendalinya. Belajar mengikhlaskan mungkin satu-satunya, bila memang takdirku bukan takdirmu. Kisah ini pun nantinya akan jadi pembelajaran masing-masing dari kita, dan kita saling sepakat. Titik tertinggi mencintai bukan dengan saling memiliki. Bila nantinya aku temukan tubuhmu di dekat yang lain dan senyummu begitu cerah, kamu tahu, meski di dada terasa sakit, di mataku berlinang air, bahagiamu tetaplah jadi bahagiaku. Ingatlah aku di dalam dirimu. Kelak kita akan berada pada satu atap, dan kamu sebagai tamu di dalam rumahku.